Qhia nej cov npe na. Nyob zoo na, kuv hu Nkaj Pov no na. Kuv yog xeem Haj, cov no ces yog kuv cov muam na. Nyob zoo, kuv lub npe hu tias Maiv Puv no na. Nej paub kuv tias Maiv Puv, kuv xeem Hmoob Thoj, kuv nyob xeem Haj Zaj na. Yog na, yog na. Nyob zoo, kuv lub npe tias Maiv Pov Toj. Kuv paub lub tias Haj Zaj kawg tab sis kuv mus tsis tau txog. Thiab qhov tsa mas. Nyob zoo, peb nyob tim Haj Zaj kawg tiam sis peb mus tsis tau txog. Nyob zoo, kuv npe na hu tias Maiv Puv no. Peb lub tsev nyob sab tom no xwb. Nyob zoo, koj hais lus Hmoob ha, hais lus Cab Tsib ntshe lawv tias ua cas cov nej Hmoob los Cab Tsib tham lus tsis meej. Nyob zoo na, nyob zoo na. Koj lub npe li cas? Nyob zoo, nyob zoo. Koj puas kam qhia koj lub npe rau peb os? Koj lub npe hu li cas? Zoo kawg, xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Puas tau muaj tus hlub? Ces ua tsaug ntau na. Nyob zoo na, tsis tau muaj tus hlub, leej twg nyiam no ces tuaj na. Tus no tseem ev ntsa na. Saib tus no saib. Ua tham los no. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas thiab? Xyoo no muaj tsawg xyoo lawm? Los koj kawm tim tsawg na? Kawm siab kawg li. Nyob zoo na, kaj ntug nej tuaj peb ncig tsiab na, coob coob li. Los, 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 giới thiệu, giới thiệu. Giới thiệu bằng tiếng Mông thôi. Zaum no peb yeej ntsov ntag lawm. Ua ob tug tau mus twg os? Giới thiệu seb. Giới thiệu seb. Lub npe Hlo Nyuag Qaib, kuv tom Nplooj Vaj tuaj. Ua mus li tod ntshe coob kawg. Nyob zoo, kuv lub npe Hlo Nyuag Qaib os, kuv tom Nplooj Vaj tuaj.